Vuk je super momak, ovaj, znamo sad iz teretane, baš ono iz kraja se znamo super, jer njegove pesme su okej, slušam ih kako da ono sve cool. Odličan momak, tu je komšija, svaka čast, nek nastavi da radi, svaka čast na trudu, ima odličnu pesmu. Pa dobro, dečko trenira ovde, vidim ga, fin momak, ima cool pesme, tako da, to je to. Ovde ga često viđam, redovno vežba, odličan je momak i sve najbolje.